Ҫӗнӗ ҫул чи асамлӑ уяв. Ачасем ӑна хӗлӗн пӗрремӗш кунӗсенчех чӑтӑмсӑррӑн кӗтме тата хатӗрленме тытӑнаҫҫӗ. Чи малтанах Хӗл Мучи патне ҫыру ҫыраҫҫӗ. Паянтан Шупашкарта Хӗл Мучин почти конкурс пуҫланчӗ. Ачасем пурте Хӗл Мучин асамлӑ вӑйне ӗненеҫҫӗ. Вӑл ҫитес ҫулта кашнин ӗмӗтне пурнӑҫласса шанаҫҫӗ. Хӗл Мучин кӑмӑлне тивӗҫтерес тесен чи малтанах кӑҫал тунӑ ҫитӗнӳсемпе ҫӗнтерӳсем пирки ҫырура паллаштармалла. Енчен те эсир хӗллехи асамҫӑ пулнӑ пулсан мӗнле ырӑ ӗҫсем тума пултарни пирки те ҫырса кӑтартмалла. Хӗл Мучине шӑрҫаланӑ ҫырусене Шупашкарти ача-пӑча библиотекисенче раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хӑварма юрать. Чи лайӑх ӗҫсен авторӗсем Шупашкар хулин пӗчӗк патша ывӑлӗ тата Шупашкар хулин пӗчӗк патша хӗрӗ ятсене тивӗҫӗҫ. Вӗсене Хӗрлӗ тӳремре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чыслӗҫ.